A zi zene Awang Riame zai namai ntak mai gi gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum. Arunachal Pradesh Tirap District ge peting kum 64 kau politician zai businessman kau ze Arunachal Policeme ne nîm ni de lei. Pechu nîmbe rimba ze pa ne NSCN-K YA me hangge rangkâng donation tew ze peibeibe ziegene Arunachal Policeme ne pechu nîm ni de lei ze sa lei. Aize Arunachal Tirap District ge peting kum 64 kau NSCN-K YA me hangge rangkâng peipepeu zi ze Molian Kusia ze kacheu lei. Zai Molian Kusia kacheubepeu ne NSCN-K YA me hangge rangkâng peibeibe ziegene zai donation tewbeibe ziegene Arunachal Policeme ne Tirap District gene pechu tim ni de lei ze sa lei. Zai pe gu case ze Pungchau Police Station ge register tew gai de lei, Longding District, Arunachal Pradesh ge. Zai Assam Dima Hasao District ge NEEPCO ge tâtewbe kau mina hangchumme zenai tingkai gui zai tingrui ka'nchibe gene penui keringbe ga gai di de lei. Aige mangkapaume ne penui zi rang gaibe ze Engineer Anupam Saikia zai Manager Jayanta Hazarika benai zai staff Dhiraj Jori kacheu lei. Zai penui bau hangchum ze penui tâbam tat ra hangge tatpatbe gene tingrui ’nchi sang dibe ziegene zai tingkai gui ka'nchibe ziegene ’mbang aikeu ze ’mbang batkeu ze penui bau hangchum ze dapeibe ziegene reuki penui du kelo ze teitat de lei, leuse du penui keringbe ’nripat lak ti de lei ze sa lei. Aipau gene penui keringbe ga gai di de lei. Zai aipaume bau hangchum chaibe ze Umrangso Dima Hasao District, Assam gene chai kau de lei. Zai Andhra Pradesh, India ge ’nzemai gari accident tewbe gene mina hangsename chai di zai mina hangdai mengeume hezam di de lei. Mangkapaume ne sa ze aize Andhra Pradesh, Tirupati gene kahezam kau de lei, accident tew kau de lei ze sa lei. Zai aize accident tewbe gene mina hangsename chai di zai mina hanghedai mengeume kahezam de lei. Zai aipaume bau mina hanghedai mengeume kahezamme bau ze petai ge hereuki bam ge teiwang gai lu ze teleu ze lamui lei ze reportme ne sa lei. Zai Manipur ge mina hangkatpeu pe na hangna ze tewchat lu zai pe nâu ze du tewchat ra ka zai pe karunne pechu tewchat ra ka lei ze sa lei. Aize Manipur ge tingkum 42 kau ’mpeu nung pe na hangna ze pa ne tewchat ni de lei. Zai airunne mak ze pe nâu ze du pa tewchat ra ka lei ze sa lei, kane pe nâu pak ti de lei. Kagene pe karunne pa pe guang gat lu ze pa du chai de ra ka de lei ze reportme ne sa lei. Zai aize pe bam ze Changangei Maning Leikhai, under Imphal West District, Manipur ge lei ze sa lei. Aipaupeu ’mpeu nung tingkum 42 kau ze pe zi ze Sujit Kumar ze kacheu lei. Zai pa perunne pe guang gat lu ze chai ra kabe ziegene zai pa hezam ze hezam tew nibe ziegene pechu hereuki ge kai ze teleu ze lamui lei. Zai Sujit Kumar kacheubepeu ne pe nâu du du lang tew ni zai pe nâu lei ze hezam tew dibe ziegene pe nâu du du medical ge treatment lu ze lamui lei ze sa lei. Zai pe nâu â pechu lak peibe ziegene pak ti de lei, kagene Sujit Kumar kacheubepeu ne ’ngkam kai nu ze pe na kena ze tewchat ni de lei, zai pe karunne pechu tewchat ra hangge zai suicide tew ra hangge pa du pe guang gat lu ze pechu tewchat ra ka de lei ze sa lei. Zai chipau luge kelum bau ne pa wang ze pe ki ’ngkam chui gai dege pe ki ’ngkam ze pe lung ne kai ting ze la leu lei ze sa lei. Zai aize pe na hangna ze heleu'mpoine hangkat zai herangpoine hangkat lei ze sa lei. Heleu'mpoine ze tingkum 2 kau zai herangpoine ze tingkum 4 kau lei ze sa lei. Kelum bau ’ngkam tewpang ze ’ngkam le gu dege napoine kena chai di ze la leu de lei. Kagene ai Sujit Kumar kacheupeu za pe guang gat kai lu ze chai keu mak ze, zai chai mak ze la leu lei ze mangkapaume ne pau gai de lei. Aipaube ’ndeu ge Manipur Policeme ne investigation lu ze lamui lei. Haimena ze misui de lei, nangnui ne tingchu gu video upload tewbe ge i mâ kaneube kekieme ne kak ze, zai kelum tau gai ze lamui lei, acheu ze rangbeibe ziegene haimena ze kelum de lei. Namai gu hegî gu ma ’nsa aigene luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei, kanggia ze share benai like katew gai sing gai ra hangge haimena ze kiam gai ze lamui lei.